La lune se tient sur mon balcon. Je n'ose pas la déranger. Elle est venue se reposer juste à côté de mon ballon. Elle lui raconte qu'elle a le spleen, que ce n'est pas toujours facile, qu'elle se fait souvent de la bile, qu'à la fin, sa santé décline. Je dois rêver. C'est impossible. La lune est là, échevelée. Elle porte un peignoir délavé qu'elle resserre d'un air impassible. Puis elle allume une cigarette. Ses cheveux sentent le tabac froid. Elle tousse et s'éclaircit la voix. Ah, vivement que ça s'arrête. Elle pose un regard anthracite sur mon ballon, qui ne dit rien. Toi qui te tais, je t'aime bien. Je te prendrai bien pour satellite. La lune a des cernes bleutées. Tu sais, petit, le taf de nuit, parfois on s'endort, on s'ennuie, et puis c'est pas bien cher payé. Mes collègues de boulot sont louches, des trafiquants, des excentriques, des filles du vent, des as de pique, pros de l'embrouille, des escarmouches. Derrière la vitre, elle m'a vu. Elle vocifère, la lunatique. Au lieu de rester là statique, va donc plutôt me faire un jus. Sans sucre, elle avale son moka. Mon ballon, lui, ne veut rien boire. Je reste écouter ses histoires. C'est pas tous les jours qu'on vit ça. Quand j'ai signé, quand j'ai dit oui, je croyais que ce serait bien de travailler dans l'aérien, mais je ne suis plus épanouie. En faisant le tour de la Terre, je vois l'horreur des incendies, des ouragans, des tsunamis, des famines, des bombes et des guerres, des baleiniers, des catastrophes et l'esclavage, et la douleur, et la misère noyée de pleurs de ceux qui parfois m'apostrophent. Elle jette un œil sur le journal à la page des offres d'emploi, mais elle le replie sans émoi, et dans un soupir boréal, « Tu sais, j'ai l'âge de mes cratères. Les avions me donnent le tournis. Je vais raccrocher, c'est fini, et me trouver un pied-à-terre. » Je suis effondrée à l'entendre. J'ignorais tout ce côté sombre, ce triste qu'elle gardait dans l'ombre, ces confidences au goût de cendre. J'ai peur qu'elle ne fasse une bêtise. Road trip vers les constellations. On verrait aux informations que la lune a fait sa valise. Tourner autour de ta planète, régler les horaires des marées à force. Je me suis lassée, il est temps de faire place nette. Et puis, faut dire que je suis seule quand je rentre chez moi le jour. Ne m'y attendent ni amour, ni petit chat, ni épagnol. Son peignoir camoufle un sanglot. Sur ses chevilles tombent ses bas. Je n'aime pas la voir comme ça, jetée vers le ciel, son mégot. C'est un chagrin de solitude, j'ose murmurer à son oreille. Quand ça m'arrive, c'est pas pareil. J'aimerais prendre de l'altitude. Eh bien, je te cède ma place, si tu la juges si enviable. Mais gare à vendre ton âme au diable en voulant conquérir l'espace. Là n'est pas du tout mon envie. Restez la lune, restez Célène, des noctambules la gardienne. Je veux vous voir briller la nuit. La lune a des larmes d'argent sur ses joues pâles de fumeuse. Je la contemple silencieuse, prends mon ballon et le lui tends. Je vous le donne. Prenez-en soin. Mais retournez, je vous en prie, faire vos tours de piste infinie. Toujours, je vous verrai de loin. Certains soirs, dans mon télescope, j'aperçois parfois mon ballon. La lune est belle. Il fait des bonds tout près de son paquet de clopes.